He porotēhi nui i whakahaeretia ki Tāmaki Makaurau i te rā nei, ā, he whakahē ki te umanga steroil te take. I waenga i te māpu nei ko Greenpeace, nā iwi o Te Tai Tokerau me Te Tai Rāwhiti, ko Te Akitū, ko te hui Petroleum e whakahaeretia ana ki te pourewa teitei o Tāmaki Makaurau. Anei a Manawa Wright. E rere ana ngā tohu porotehe o te tini. E whakaaraara nei ngā kupu whakahē ki te kōporeihana Statoil. Kāore rawa e whakaae ngā iwi, ngā tangata whenua o tēnei motu, o Te Hiku, kia kōweriweri, kia whakararu i a Papatuanuku, piri tata ana ki te rerenga wairua. He hiahia tō te hunga porotehe nei ki te whakakāhore i ngā mahi a Statoil, he kamupene kōwiri hinu, kua whakawhiwhia ki tētahi raihana rapu hinu ki ngā moana o Te Tai Tokerau. Mai i te taha uru o te rerenga wairua, piki ake ki te oneroa ā-tohe, he 10,000 kiromita pūrua te nui o te whenua ka rangahaua e Statoil. Nā te mea nā ō mātou tūpuna tēnei huarahi i hīkoi i ngā rā o mua, ka tika mō mātou ki te hīkoi i tēnei wā. Heoi, he āwangawanga nui tō te hunga porotehe nei mō ō rātou moana me ngā kai o roto. Mō ētahi kaiporotehe, he ngāwari noa. Kia āhei rātou ki te kai i ngā kai o Tangaroa. Tau atu ki te Pourewa Teitei he whakaaro mahi ngātahi tō te Tumu Whakarae o Petroleum NZ ki te āta whakamārama i ngā pai o tōna ao mahi, ki te whakatika hoki i ngā hapa o ētahi kaiwhakatumatuma. Particularly iwi and hapu, to find a way to better engage and to continue to dispel some of the mistruths that are out there. E ai ki te rangatira tuarua o Statoil mō ngā mahi rapu hinu, he tika tēnei mō ngā iwi katoa o te ao ki te whakaputa i ō rātou kupu whakahē mō tētahi kaupapa. Heoi, hei tāna, he whakamaumahara nā te kāwanatanga kē te pōwhiri ki a rātou ki te tono mō te raihana rapu hinu. Kei te huaki tonu te kuaha ki ngā iwi. We will continue to engage with the local communities. We will try to understand the traditional knowledge and see how that can be incorporated in our plans. Ka mutu he karakia, he whakarite anō mō ngā kaiwhakakāhore. He hui nui kei mua tonu i te aroaro mō te ao kōwiri hinu, kua huihui mai nei ki Tāmaki Makaurau mō te roanga ake o tēnei wiki ki te āta wānanga i ētahi rautaki haere whakamua. Manawa Wright te karere.